Ӳссен эсӗ кам пулатӑн тесе ыйтсан хальлӗхе вӗсем полици ӗҫченӗ пулатӑп теҫҫӗ. Ҫапах та хӑйсем ача садӗнченех робототехника кӑмӑллаҫҫӗ. Ҫӗрпӳ хулинче пӗрремӗш хут шкула кайман ачасем хушшинче Роботстартики республика вӑййисем иртрӗҫ. Роботсен ӑмӑртӑвне Алексей Зотиков корреспондент сӑнарӗ. Мила Васильева иккӗмӗш ҫул робототехникӑпа кӑсӑкланать. Хӗр пӗрчи хӑйне кӑмӑла каякан ӗлкесем ӑсталама юратать. Ҫакӑнпа тыткӑнланӑ ӗнтӗ Милӑна робототехника. Куклӑсемпе вӑл вылямасть, вот уна роботсем килӗшеҫ, машинкӑсем килӗшеҫ. Вот арҫын ачасене мӗн килӗшет, ҫавна уна уна тоже килӗшет. Робот машинсен ӑмӑртӑвӗнче Мила виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ. Ултӑ ҫулхи хӗрачашӑн ку пысӑк ҫитӗнӳ. Мила роботсен ӑмӑртӑвӗнче палӑрчӗ пулсан Таисипе Прохор машинсен кӗрешӗвӗнче пӗрремӗш вырӑна тухрӗҫ. Хаяр ҫапӑҫура Таисипе Прохор робочӗ Максимпа Кирилл машинне парӑнтарчӗ. Пӗчӗккӗ пулин те ачасен хӑйсен вӑрттӑнлӑхӗсем пур. Вӗсем пире ӑна уҫса пама васкамарӗҫ. Таисипе Прохор ӗҫчен ачасем, вӗсем веҫех мӑн каланӑ вӗсене тӑваҫҫӗ тата нумай хушаҫҫӗ. Шкула кайман ачасем хушшинче конкурс пӗрремӗш хут иртет. Тӳресем шӑпӑрлансене хаклама ансат мар пулнине палӑртаҫҫӗ. Вӗсем пурте волноваться тӑваҫҫӗ, кнопкисене пусма пӗлмеҫҫӗ, манса каяҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсене пӑртак пулӑшмалла. Хӑш-пӗр чухне тепӗр хут яма калапӑр, хӑш-пӗр чухне калапӑр, ҫакна пусас, ҫавна тумалла тесе. Ачасем все-таки. Ҫакнашкал вӑйӑсем ирттерни ачасене пулас профессие суйлама та пулӑшмалла. Ку вӗсене ачаранпах пӗлӗве ӳстерме, ӑсталӑха туптама май парӗ. Ача садӗнченех роботосене пуҫтарни савӑнтарать. Ҫитӗнсем вӗсем программистсем пуласса шанатӑп. Ачасем маттур. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин.